Карз нозт кӕм уагътой, ахӕм ӕнӕзакъон куыстуат цӕгатирыстойнаг полицейӕгтӕ рабӕрӕг кодтой Мӕздӕджы районы. Хъӕбӕр нозт арӕзтой Мӕздӕджы ӕфсӕнвӕндаггон уынджы хӕдзӕрттӕй иуы. Бӕстыхай ифтонггонд ӕрцыд карз нозт уадзынӕн хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Полицейӕгтӕ дзы рахастой спирты 2000 литры, водкӕйы 1400 ӕмӕ хиконд коньякы 840 литры. Барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрцахстой куыстуатӕн йӕ хицауы. 40 аздзыд бынӕттон цӕрӕджы азымджын кӕнынц ӕнӕзакъон митыл. Ныр нӕлгоймагӕн нӕй йӕ цӕрӕнбынат ивыны бар. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады экономикӕйы ӕдасдзинады ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ арӕзт управленийы кусджытӕ ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг 175-ӕм статьямӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ цӕуы слест. Оперативники отдела МВД России по Моздокскому Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы хайады кусджытӕ Железнодорожнойы уынджы хӕдзӕрттӕй иуы сбӕрӕг кодтой карз нозт кӕм уадзынц, ахӕм цех. Цех санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдта, афтӕмӕй дзы уагътой хъуыстгонд нозты хуызты фсон хиконд нозт. Пъӕлицӕйӕгтӕ дзы рахастой спъирты дыууын литры, водкӕйы 1400 ӕмӕ хиконд коньякы 840 литры. Барадхъахъхъӕнджытӕ цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 175-ӕм статьяйы фыццӕгӕм хаймӕ гӕсгӕ. Фыдгӕнӕджы ӕрцахстой. Нӕлгоймагӕн ныртӕккӕ йӕ цӕрӕнбынат ивыны бар нӕй. Слестгӕнӕн мадзӕлттӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц.